Croeso i'r newyddion diweddaraf ac Adroddiad Blynyddol Gweledigaeth 2025. Mae Gweledigaeth 2025 yn manylu ar sut rydym am wella llesiant trigolion, cymunedau a busnesau ym Mhywys. Rydym yn canolbwyntio ar gyflenwi 4 amcan llesiant i wireddu ein gweledigaeth, sef byddwn yn datblygu economi llewyrchus, byddwn yn arwain y ffordd o ran darparu iechyd a gofal effeithiol integredig mewn amgylchedd gwledig, byddwn yn cryfhau sgiliau a dysgu, byddwn yn cefnogi ein trigolion a'n cymunedau. Dyma rhai o'r uchafbwyntiau o'n blwyddyn cyntaf o gyflenwi ein gweledigaeth. Mae'n rhaid i'r economi fod wrth raidd ein ffordd o feddwl. Gydag economi cryf, gallwn ddarparu swyddi o safon, creu a meithrin cwmnïau lleol a denu cwmnïau blaenllaw i bywys. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Rydyn ni wedi cynnal 2,891 o welliannau i adeiladau, enghraifft, trwy osod ceginau ac estafelloedd ymolchi newydd, ac roedd cyfradd boddhad y tenantiaid yn uchel, gan gyrraedd ei nod ar gyfer safonau ansawdd tai Cymru 2 flynedd yn gynt na'r disgwyl. Rydyn ni wedi helpu hybu busnesau Powys trwy wario 60.5 miliwn o bunnoedd gyda nhw, sef cynnydd o 2.1% ar y llynedd. Rydyn ni hefyd wedi cynnal 12 o gyfarfodydd busnes amser brecwast. Cafodd y 590 a gymerodd ran cefnogaeth a chyngor am ddim. Rydyn ni wedi cefnogi 34 o bobl i fynd nôl i'r gwaith trwy 2 o prosiectau'r cyngor ar gyflog y dwyedd, ond mae'r nifer yn llai na'r hyn roedden ni wedi gobeithio. Rydyn ni wedi buddsoddi dros 2 filiwn o bunnoedd mewn seilwaith cludiant, gan gynnwys cyfleuster bws a thren ar y cyd yn Llandrindod. Roedd effaith economaidd twristiaeth yn 815.5 miliwn o bunnoedd, mae hyn yn gynnydd aruthrol o 3.1% ar llynedd. Mae iechyd a gofal yn flaenoriaeth i bawb. Mae'n rhaid i ni weithio gyda phartneriaid i gyflenwi gwasanaethau difwlch. Gwneud popeth o fewn ein gallu i gyflenwi cymaint â phosibl o wasanaethau gofal o fewn ffiniau Powys. Hybu annibyniaeth a hunanofal lle bo modd. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Yn y gwasanaethau plant, mae nifer yr asesiadau gwblhauwyd o fewn y terfynau amser gofynol wedi cynyddu o 53% y llynedd i 87% eleni. Fodd bynnag, mae hyn o dan ein target o 100% o hyd. Cynyddodd ymweliadau â phlant o fewn y terfynau amser gofynol o 55% y llynedd i 91% eleni. Cynorthwywyd 6 o blant mewn gofal i ddod o hyd i gartrefi parhaol gan gynnwys mabwysiadau. Cynyddoedd nifer y blant a leolwyd mewn gofal y tu allan i'r sir o 70 y llynedd i 78 eleni. Cysylltodd 2,268 o pobl ar gwasanaeth gwybodaeth i deuluoedd i gael gwybodaeth, cyngor a chymorth. Dywedodd 77% o blant a phobl ifanc fod eu llesiant emosiynol a meddyliol wedi gwella ar ôl defnyddio'n gwasanaethau cwnsela. Yn y gwasanaethau oedolion, cafodd 563 o gleientiaid cymorth yn eu cartrefi eu hunain trwy technoleg gynorthwyol fel arymau cymunedol neu oleadau nos sy'n synhwyro'r symudiadau. Mae hyn yn 173 yn uwch na'r nifer y llynedd. Cynigwyd asesiad i 95% o'r gofalwyr a nodwyd, sef cynnydd o 6% ar y nifer y llynedd. Cwblhauwyd 95% o ymholiadau ynghylch diogelu oedolion o fewn y terfynau amser gofynol, gan cadw pobl yn ddiogel rhag camdriniaeth neu esgeuluso. Lansiwyd tîm cymorth gwybodaeth gwasanaethau cymdeithasol oedolion, sef cymorth neu assist, gan ddisodli llinell uniongyrchol Powys. Bwriadwyd y gwasanaeth newydd i oedolion y mae angen gwybodaeth, cyngor a chymorth arnynt. Mae dysgu a sgiliau'n un o gongolfeini ein gweledigaeth ac mae'n darparu cyfleoedd addysgol o safon uchel i'n holl ddysgwyr. Mae angen i ni dderbyn heriau bod yn sefydliad mawr mewn ardal wledig, defnyddio technoleg i wella mynediad i bawb. Felly, yn 2018 i 19,
Beth wnaethon ni? Mae 72% o ysgolion yn perfformio'n dda, ac o fewn categorïau gwyrdd neu felyn y system genedlaethol ar gyfer categoreiddio ysgolion, 61% oedd canlyniad y llynedd. Mynychodd 1,065 o blant ddarpariaeth blynyddoedd cynnar, sef cynnydd o 192 ers y llynedd. Mae hyn yn rhagori ar ein target o 1,000. Fe wnaethom ddarparu trydydd ŵyl gyrfaoedd Powys, a daeth dros 3,000 o ddisgyblion i'r achlysur. Mae'n un o'r gwyliau mwyaf o'r math yn y Deyrnas Unedig. Mae'r ysgolion cyfoes newydd sbon yn cynnwys 5 ysgol newydd wedi'u adeiladu a'u hagor, 4 o ysgolion newydd yn cael eu codi ar hyn o bryd, a 4 ysgol newydd yn cael eu dylunio. Bu cwmp yn nifer y prentisiaethau eleni o 35 i 16, ond cawsom 13 o ddysgwyr ar brofiad gwaith. Rydym yn awyddus i gymunedau, deimlo ein bod yn gefn iddynt, gallu dweud am yr hyn sy'n cael ei ddarparu ar ei cyfer yn lleol, a theimlo bod ganddyn rhan bwysig i'w chwarae yn y dasg o gyflenwi gwasanaethau lleol, bod yn agored gyda'r trigolion a'i cymunedau, ymroi i ymgysylltu'n ystyrlon. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Lansiwyd menter tair tref cyntaf Powys, ddwyn ynghyd Llandrindod, Llanfair y Meallt a Rhaeadr yr Gwy. Byddant yn cydweithio bydd eu cymunedau, yn annog pobl i gefnogi ei gilydd a'u cymuned, a bydd 2 swyddog datblygu yn cael eu clusnodi i gefnogi'r trefi. Fe wnaethom lansio loteri cymunedol ar-lein, gyda thocynnau yn costio 1 punt. Bydd 60 ceiniog yn mynd tuag at achosion da lleol. Dyma'r cyntaf o'i fath yng Nghymru. Fe wnaethom gynnal adolygiad o adeiladau yng Ngogledd Powys, gan gynnwys cydleoli Llyfyrgell y Trallwng ac Amgueddfa Powysland, sydd bellach yn cynnig eu gwasanaethau dan yr un to. Lansiwyd prosiect Caru Eich Cymuned, sef dull cynhwysfawr o reoli stadau, mewn modd a fydd yn helpu pobl i fwynhau eu cartrefi a'u cynefin. Mwyn gwneud un cynlluniau ddigwydd, rydyn ni hefyd wedi bod yn canolbwyntio ar wellau'n prosesau a'n gweithdrefnau mewnol i greu sefydliad effeithiol a modern. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Rydyn ni wedi mynd ati i groesawu gweithio ystwyth lle bo modd, sy'n golygu nad oes gan staff ei mannau gweithio unigol bellach, ac sy'n ein galluogi i ddefnyddio mannau gweithio ac adeiladau mewn ffordd well. Cwblhaodd 143 aelod o staff gwrs cynefino ym meysydd arweinyddiaeth, rheolaeth a hyfforddi a mentora. Rydyn ni wedi lleihau maint yr uwch dîm rheoli o 24 swydd rheoli i 16. Aeth 12 prosesau gwe yn fyw, fel ei bod yn rhwyddach cyrraedd gwasanaethau ar-lein, enghraifft gwneud cais am gasglu gwastraff o'r ardd neu ddod o hyd i'ch ysgol agosaf. Rydyn ni wedi prynu cyfrwng ymgysylltu newydd, sef Citizen Space, mwyn gallu ymgysylltu'n well â'n trigolion. Dweud, erbyn hyn gall trigolion Powys ofyn cwestiwn mewn cyfarfod o'r cyngor sir. Mae wedi bod yn her, ond rydyn ni wedi cyflawni hyn ac wedi llwyddo i wneud arbedion ar yr un pryd. Felly diolch i chi am weithio gyda ni a pharhau i gynnig eich adborth. Gan edrych ymlaen at 2019 i 20 a thu hwnt, byddwn yn parhau i drawsnewid y ffordd rydyn ni'n cyflenwi'r gwasanaethau, trwy ystyried y tymor hir, cynnwys pobl yn y gwaith o gynllunio'n gwasanaethau, ystyried sut y gallwn gyflenwi gwasanaethau mewn cydweithrediad ag eraill, sicrhau bod ein cynlluniau'n integredig ac adnoddi dulliau o atal problemau rhag codi yn y lle cyntaf neu waethygu. Dros y 2 blynedd nesaf, amcan gyfrifwn fod angen i ni arbed rhwng 30 i 46 miliwn o bunnoedd mwyn mantoli'r gyllideb. Gwaethaf yr heriau ariannol a wynebwn, rydyn ni'n parhau i fod yn uchelgeisiol, gan ymroi i fuddsoddi yn y gwasanaethau y mae ein trigolion yn dibynnu arnynt fwyaf. Dyma rhai o'r prif brosiectau y fyddwn yn gweithio arnynt yn ystod 2019 i sbardino ein gweledigaeth.
Bargen twf canolbarth Cymru. Gweithio gyda phartneriaid i sicrhau bargen twf a allai bod gwerth cymaint a 200 miliwn o bunnoedd i ganolbarth Cymru. Llesiant gogledd Powys. Opsiynau ar gyfer datblygu canolfan wledig ranbarthol yn y dre newydd i gynorthwyo anghenion y boblogaeth i'r dyfodol. Gwella seilwaith ein hysgolion. Ysgolion sy'n darparu amgylcheddau modern a chyfarpar ar gyfer dysgu yn yr unfed ganrif ar hugain ac sy'n ganolog i fywyd y gymuned. Trawsnewid digidol. Sut y bydd y cyngor yn manteisio ar dechnolegau digidol mwyn trawsnewid cyflenwi gwasanaethau trwy ein ffordd o weithio. Gweithlu'r dyfodol. Cyfarparu'r gweithlu gyda'r sgiliau, yr agwedd, yr ymddygiad a'r profiad priodol. Cwmni masnachu'r awdurdod lleol. Gwella cyfleoedd i gynhyrchu rhagor o incwm. Asbardyn sylweddol i leihau gwariant y cyngor. Gwelwch y fersiwn llawn o newyddion diweddaraf ac adroddiad blynyddol 2019 ein gweledigaeth 2025 ein cynllun gwella corfforaethol i gael gwybodaeth fwy trylwr am ein perfformiad yn ystod 2018 i 19. I gael rhagor o wybodaeth neu i ddarganfod sut y gallwch ddweud eich dweud, ewch i'n gwefan neu'n tudalennau cyfryngau cymdeithasol.